Muy buenas a todos y bienvenidos un día más a mi canal. El día de hoy vamos a tener un vídeo un poco didáctico y es que, por si no lo sabéis, yo estoy estudiando publicidad y relaciones públicas, pero aún así pues estudio también cosas de realización de vídeo, producción y ese tipo de temas. Y investigando un poco, porque soy así de curiosa, he encontrado un vídeo de cómo hacen los efectos Foley para League of Legends. ¿Qué es el Foley? Bueno, este es ahora el momento en el que vais a aprender cosas nuevas. El Foley, para el que no lo sepáis, son los efectos caseros, entre comillas, que se realizan para películas y para series y que están normalmente hechas con cosas de la vida cotidiana, pero que se utilizan para mejorar la calidad del audio de los diferentes. Por ejemplo, las pisadas que escuchamos en las películas no son pisadas de verdad, están hechas en postproducción. Pues bien, League of Legends tiene en su canal lo que viene siendo los efectos que realiza. Así que vamos a verlos todos y así pues aprendemos un poco. Chan chan. Cámara de color látigos. La violencia vegetal. Si se graba el fuego. El grito no es un grito en sí, un silbato. ¿Ves las pisadas? No sé si es tierra o es azúcar. ¿Ves? Ahí dando golpecitos. Las piedras son azulejos. Ojo, el cono de batalla. Madre mía. Más fuego, el de Tibers. Ve ahí moviendo. Ve, se pone el vídeo y encima pues se ponen los efectos. Ah, ver un sol. Que entera, madre mía. Campanitas. Qué guay en la piscina. Yo no andaba al técnico. Bueno, pues este ha sido el momento de aprender. No sé si lo sabíais o no. Me pareció interesante, no sé si a vosotros también, más que nada, aparte de que porque son cosas que yo estoy estudiando. Pero me parece interesante que vierais pues cómo se hacen los efectos de los campos de batalla y de los campeones. Espero que os haya gustado, quiero que me digáis si os gusta este tipo de vídeos y nos vemos pronto. Chao, chao.